Каҫхи Атӑл ҫийӗн юрӑ вӗҫрӗ. Шупашкарта карап ҫинче джаз-концерт иртрӗ. Ӑна Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ йӗркеленӗ. Мӗн тӗллевпе Виктория Юдина каласа кӑтартать. Ку ыркӑмӑллӑх пӗрлешӗвӗ 2016 ҫултанпа ӗҫлет. Унӑн тӗп тӗллевӗ йывӑр чирлӗ ачасен пурнӑҫне ҫӑмӑллатасси, ниме пӑхмасӑр вӗсене савӑнма, аталанма тата пӗр-пӗринпе хутшӑнма майсем туса парасси. Джаз концерчӗ те ҫак пархатарлӑ ӗҫре пулӑшрӗ. Пурӗ 170 билет сутнӑ. Пухӑннӑ укҫана пӗтӗмпех чирлӗ ачасене тӗрлӗ медицина хатӗрӗпе тивӗҫтерме усӑ курӗҫ. Хӑнасем ҫак каҫ Хусанти Шану ушкӑн пултарулӑхне хаклама пултарчӗҫ. Ансамбль репертуарӗнче джаз майлӑ чӑвашла юрӑсем. Ҫамрӑксем пӗр тӗвве 2018 ҫулта чӑмӑртаннӑ. Вӗсене ушкӑн ячӗ шанӑҫ, ӗненӳ ӑнлава ҫывӑх пулни килӗшнӗ. Йӗркелесе яраканӗ те Вера Кожеманова. Паян тӗлӗнмелле каҫ, мӗншӗн тесен Атӑл юхан шывпа паян эпир ишетпӗр. Чӗрӗ кӗвӗ паян пулать. Халӑх пуҫтарӑннӑ. Эпир те кунта килес терӗмӗр, пире чӗнчӗҫ. Концепци пире килӗшрӗ, ҫавӑнпа та эпир хаваслах килтӗмӗр. Ушкӑнӑн чи паллӑ юррисенчен пӗри Селиме. Ӑна 2019 ҫулта хатӗрленӗ, анчах та вӑл улшӑнсах, якалсах пынӑ. Ку юрӑпа клип та ӳкернӗ. Пире итлекенсен каланӑ тӑрӑх, Селиме юрри пирӗн чи илемлисенчен пӗри. Ку сингла эпир кӑларсан, вӑл Spotify платформӑра тӗнчери эксперименталлӑ ташламалли юрӑсен хушшине лекрӗ тата Британинче пур Жамик издани «Секрет эклектик». Вӗсем пиртен интервью илчӗҫ. Вӗсене те Селиме ташши килӗшнӗ. Куракансене каҫ ҫав тери кӑмӑла кайрӗ. Ҫавӑнпа йӗркелӳҫӗсем ҫакӑн пек концертсем татах ирттерме шантарчӗҫ. Йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшас текенсем вара Аня Чижова ячӗллӗ фондпа тӳрремӗн ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Виктория Юдина, Екатерина Данилова, Святослав Петров.